الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين أما بعد. Айде, дружина ме неке случаја која со керела Аллах и Техалеова о примерје дуњаја гор, о примерје маро ки дуњаја. А кеа случка десингјо вела ки Басра. Барвало мануш трговцо, синеле јек чаво единцо. Емрешињате сика веле и трговија. Кинјалеске јек броди, опремињао броди, дињале работникија, емуклјале кодрон со цел текинел роба за да тиранопе кипери дис. Оења дивеса оморе сине мирно. Одешто диве пошмињато вел барон не време. Ем адава не време кергја ојаката ласија те паген обродо кокотора. Муле сарине ко броди единствено со ачило дживда ачила ква чаво. И кериндопе ко даске бродоскере несар фрдињале ки обал. Кога два моменти кога фрдињале ки обала, лилеле непозната мануша додека си неки на шалди состојба, лиле ујравгеле најшужешеја чиргелеске таджи кошеро, разна златники упралесте, акова уштелата радија пери состојба, емдикела пеко чудно хали, учела коркори пе соја кава, кај сиуме, трујалесте манушаве селиненапе, лескери јак гелико јек, попуро мануш траинела, кјутинела, аква манушка заморнеле, камангелите ва кереманге, кај сиумеа карига. Јаква пурока керел, мева керла кера лафја кома некој пучелам, и месима два содава совети. Пушлянман кава керавтуки. Ва керла каламану шасо дикјале на карик. Ленгоро табијати и тало, опани кога ки обала фрдела неколе мануше, ујравенале о најшужешеја, ем керенале кралото веленге ки властар о трин беш. Пало завршеток о трин беш, и каленале таро престоле, ем фрденале ки ек пустелија, коте на не основна условија дживдипаске, нити пани, нити кер, ема јара ква мануш мерел. Тогаш аква терно манушка крел, а шајлите деман годи ту со годи деаман месарте поступинав, пошто пушлянман кава керавтуки. Ме видавтут годи кога ковелко трин беша најшукар, кога колтут влас, кога сарине кашунентут. Инвестирин, која два острови кај со нанеле основна условија дживдипаскер, прав дрома, кертуке кер, ингар пани, за да тајса која ка фрдентут која два бистердо тан, кога ка очекуинен сарне торо мерибе, ту чачипаске срекнуте дживдине. Ем чачипаске јаруло. На клеси гате бројме дивеса, палотрин беш, штара скерија, цидингеле, присилнотар, лескери курсија, лескери столица, е фрдингеле која два тан, коте на не условија дживдипаскер. Но овна муло која два тан. Ов панда посрекно синем повесело се инвестирингја, која два моменти кога синелеске најшукар. Саđi коте нале манушатар лескери дис, и клилоко броди ем са 100 и рангјапе колескоро там. Со мангела акеа случкате ва керела меки.
Aquela случка Мангела те вакерла менге дека мено мануша негде енja масек сям ковогија маре диакор. Пало енja масек изфрлинела ме новоги е диакоро киек обала нарекуими пув, аляма карига кјакеја дуњаја. И приметинена кога вела онево бебе ки дуња со случингјо вела, уиравенале онај шужешеја, радуинена пјачалескоро ајбе ки дуња сар со радуисалео мануша, ачало нево крали со ковеленке. Но мануш начола вешно кјакеја дуњаја, сараква мануш вешно начало ки пери власт. А два мануш со керела сине лафи ако пучеале, а кава ко метафорично начин објаснинела меѓу примери е Куране скоро. Ако Курани правеате читинеоле, овка делтут јасна инструкција че отро бахтало дживдипе. Никогаш на нетове наби бахтало. Сар со мануш која пушляе пуре со текерав. Ама ако Курани никогаш направеа, онда сарка делтутов советувај. Саров какротке сојтуке хајрески или сојтуке била чипаска. Аква мануш шуниндо лафие пурескере или ќе авер ситуација шуни бе амароe Куранескере, кога сарине мерена која два изфрлимо острови, овси не срекно која два острови, се кога синелеске најшукар, се тингја печало паре дивеса. Та агјарна ква маро дживди пе несар мангела те вакергјо вела менге, увек на нетове која кова хали. Увек на нетове агјар шужоем зорало, пошто алјанки дуњаја, неминовно и тало те нашалето шужипе, неминовно и те нашалето рокувети, кове неупотребливо, кове невредно. Кога моменти кога кове бистердо, кога мукентут кока бъри, саракале крало фрдингеле кја да ја пув, нарекуинена сна пумери баскоро. А гјарда тут кога мисли ка миснен, тере паробаја ка бистрентут, антиситуација кога сеа најзорало, кога сеа најшукар, те величине е Аллахе. Кога два моменти палторо парујбе кога киранемпе сарине ко пере кера, кога сарине ка бешен ручку или вечера техан, или палојек беш тери фамилија хем ка прандинен, хем ка лен, хем ка ден. Пуч коркори тут, соја кереа тове спомнимо ко Аллахи. Кај се антаролафија Аллахескере фезкуруни езкурукум, спомнинен ман те спомнинавтуме. Одолеске муслиман, антиситуација те халјове, торо примерија карига ки дуњаја. А два итало. Дживдин коборка дживдин, јек диве камер. Манкас каманге, јек диве камукел. Кер со мангеа, ама тај са джевапи сите деко Аллах јаззаваџел. Со касадине, а два кажнеине. Емџано дживди пе кјакаја дуњаја итало сариек баро маркети. Тутаро рафтија сашајм текеде, сашајтеле, али маби се ко краја джикела тут каса, кога мора те исплати не тутачал оса о продуктија. Со љуло ај две амаро хали. Коборли баре кера овена, чуче бизо мануша. Коборли модерна скупа телефонја, никој никас народел. Кобор, амаре максименге со напружинаја, со на модерно кераја, али бајрона бизо мангипе, бизо почет, аква и тало и дуњаја. Одолеске мусиманти ситуација, кога сарине каровентут, ту антибути, тове асаутно ко Аллах јаззаваџел. Одолеске каква е талтке прилика каква масек, ко каравани, окола соковен спасмете приклучинето, да не никогаш касно. Аме сарине сам грешники.
meni nek ne vi stranica sartoro dživdipe. I ma bister toro aibeki dunjaja i talo, Allah va kerindo, الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Allah talo adva saratingeo dživdipe mo meribe, zadate dikel който мендar пошукар делия какерен. Allah te prifatinel teri badetia, ove Allahske kvaraki be. Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.